Hnub no kuv laug tawm tuaj tsis muaj tus dab tsi, yuav los hais txug tej khawv koob uas moog tham hluas nkauj tej na. Hais rau ntawm no mej cov me nyuam leej twg nyiam xa xuv tooj hab ntaus teem tuaj kuv, kuv mam li qhia rau mej na. Cov khawv koob uas ua rau me nyuam ntxhais ho nyiam yug tej los, mas yog leej twg nyiam no ntaus teem tuaj kuv, kuv mam li npaig qhia rau nws na. Zaj no mas yuav yuav nqe nyiaj na, kuv thiaj li paiv rau nws na. Mas yog nws nyiam mas xa xuv tooj ntaus teem tuaj kuv thiaj li paiv rau nws xwb. Kuv ho tsis paiv rau sau YouTube no, sau fuab cua no. Hais rau mej cov hluas hab cov me nyuam suav dlawg, lub sij hawm no tej fuaj lij los sij luj na, yog kawm tau tsis tseev ua siab hlub. Yog yus ua siab hlub mas yus yuav khaws tau kev txhum na, mas kawm tau txawj yuav tswm yim na. Kuv laus kuv hais rau mej, me nyuam ntxhais kawm mas 308 txhiaj thaum thawj thawj no. Tom qab no yog txawj es ua neej zoo lawm no mas yuav 180 txhiaj lawv qab na. Ho yog me nyuam tub kawm mas 306 txhiaj thaum thawj thawj. Tom qab no ua neej zoo mas ho 160 txhiaj lawv qab xwb na. Hais rau mej suav dlawg tau hnov tau paub, leej twg nyiam no thiaj li hu xuv tooj tuaj kuv, kuv mam li qhia rau tus ntawd xwb na. Số máy yog 0865679970 no na. Mas hais rau mej cov me nyuam hab zej tsoom Moob suav dlawg, cov khawv koob no mas siab hlub tsis tau na. Yog koj tsis tau muaj puj muaj txiv mas thiaj li kawm na, yog muaj puj muaj txiv lawm mas tsis pub qhia rau na. Lossis tej puj ho tswv lawm, moog yuav suav lawm ho txom nyem tej lub es nyiam no mas ntaus teem tuaj kuv thiaj qhia rau tug ntawd xwb na. Nyob los kos cov kws me tub me nyuam dloog dlawg, qas puj dloog dlawg mas cov tsis pub paub na, hais rau kwv tij na. Muaj tej nws kawm tau mas nws ho siab ho hlub, nws ho ua cuab theej plam lawm na. Muaj tseeb tiag tiag mej cov me nyuam hab kwv tij, tsis yog plhaws quav. Cov no mas thaum kuv moog kawm mas xib fwb tsis pub qhia phis pha le. Ntawm no mas kuv yuav tsis paiv rau hauv no na. Mas yog leej twg nyiam hab muaj kev txom nyem tsis muaj puj tej, lossis tej tub hluas leej twg ho nyiam, ho tham tsis tau me nyuam ntxhais tej mas kuv thiaj qhia tug ntawd xwb. Tab mas cov no mas qhia tsis tau dlawb na, yeej kib yuav nqe nyiaj na. Ua mej cov me nyuam suav dlawg leej twg nyiam xa xuv tooj hab ntaus teem tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau tug ntawd. Zaj no mas yog ua ib zaj tshuaj rau peb nyuam lub pob av na, mas ib nyuam txawb rau nws mas nws txawm nyiam yug xwb na. Tab sis mas koj ua rau tug twg mas koj yuav lawv nraim, hab yog ua rau tug uas yug nyiam xwb na. Koj tsis lam tau lam mus ua rau tej txab na, puab muab koj tuaj nruab nrab hab los muab koj yuam yuav mas thaum koj yuav laj na. Tej no mas tsis yog yooj yim na, lub sij hawm no nws los sij muaj cov fuaj lij nyav na, mas hu ua tes hab zas na, mas yog kawm tau tsis tseev siab hlub ua phis pha le na. Yog nws siab hlub ua phis pha le mas thaum ntawd yuav txhum fuaj lij thiab na, hais li rau mej cov kwv tij na. tham li no rau mej saib leej twg nyiam no ho xa xub tooj tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau tug ntawd na. 08656799790 no na. Ncu ntsoov ua raws li ntawm no, kuv yuav qhia tau rau nws, pab tau nws lub neej kom nws txawj ntse mus lawm yav tom ntej. Tsis li ntawd lub sij hawm no muaj tej ntsuag no neb puj tsw los pem Suav lawm tsis muaj leej twg lug yuav na. Muaj ib txhia yog quav dlej quav cawv luas tsis lug, muaj ib txhia mas xav yuav luas, luas ho tsis tshua nyiam yug tej na mas tsis lob puj yuav los na. Hais li no xwb, ntsib dlua mej, leej twg nyiam no xa xub tooj tuaj na.